To Romans chapter 8 verse 1. Una nagti kakabsat, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Pray tayo kakabsat. God our Father, we thank you for allowing us to be here. We thank you, God, for this great privilege. Tapno agadal iti sasauyo apo, dawatik man iti panangigayad mo kanyami. Babagan iti panang ipakaawat mo iti sasaw mapo Diyos sa tangagsapa. At enable me to be of help, to be that thy word, O God, will become clear. Iti panagdingig ti tumunggalmay sa apo. Madaydayaw kayo apo Diyos, iman ti dawatik, tinaga ni Jesus. Amen. Kaya iti kat jay identity iti may nga namati. Iti chapter 8 nga naibaga dito'y nga they are walking in the Spirit. Ngem before dayta kuna na jay verse 1 kuna na nga therefore. Ada jay word nga therefore na kahit na nga establish jay na ibaga na iti chapter 7. Kahit kuman nga i-quote jay verse 13 kuna na that sin by the commandment might become exceedingly sinful. In chapter 7 nga dayta jay naisalakanan iti tao nga iti maysa nga namati ket naisalakan from sin. Kahit kunada garod saan lang nga mapanlangit, ket naisalakan isuna from his sin. Adaman ti damagit tatangag sapa, sakbay tayo nga ituloy dito nga adalin tayo. No damagit sika tatangag sapa, may saka kadi nga managbasol. At siguro ti answer tayo ket win. Ken aday ti mangirason nga gaputa kunada hanak gamin nga perpekto iso nga hanak nga managbasol. Ngem no adamo ti mangibaga ditoy nga kunana hanak nga managbasol. Adati nang ibaga nga kunana, if you say that you are not a sinner, then you are an idiot kunana. So ang kumalagip no sino diay ngem adan samot kinapudno na diay kakabsat. Kunan ni sir nga nae, simply generalizing sin will not progress in genuine mortification. So kahit nangasawin nga masapol no kayat mo mag-progress, kayat tayo mag-progress iti sanctification tayo, we must specify our sins and then specify them to mortify them. So why is it that the saints are not condemned? Apay nga han nga makondemn ti saints. Iti chapter nga binasa tayo ket na-explain ditoy no apay nga hanga makondem iti saint. Ada iti question nga sino aya iti makatakas, sino aya iti maka-escape, who can escape from the wrath of God. Will the law help us? Is a chapter nga binasa tayo ket it was weak kunana through the flesh. Adati hold na dyan ti flesh. So that we cannot save ourselves. Ngem sino aya iti makatakas from this condemnation? The answer ket awan kakabsat, none. Except that God himself will save him from himself. Except that God will save you from his wrath. Except that God will save you. Ket ijay ka lang nga maka-escape iti panakakondem, panakasentensya. Kakabsat. In our first part, EJ, verse 3, una natin for what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh. Makita yu jay reason no apay nga awanen ti condemnation nga iti result iti may nga blessing iti panakaisalakan ket kunana di verse 1 nga no more condemnation because of Christ's humiliation. So iso na ket from birth, from womb to tomb,
is his humiliation. Verse 3, he became, he looks like, kung natin verse 3 nga, naging para siyang makasalanan. So humiliation is described in the Bible as no reputation. He humbled himself in Philippians chapter 2, verse 7, 8. Makita tayo dyan kakabsat nga kunana, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men, and being found in fashion as a man, he humbled himself, and became obedient unto death, even the death of the cross. So, the word nga no reputation, gaputa kunana di verse 3, the text tayo, God sent His own Son. God sent His own Son in the likeness of sinful flesh. Ti gapo. And He gave Himself, even His life, on the cross, nga kinondemn na di sin in His flesh. That is, He condemned sin in His own flesh. Ni Jesus Christ. Kunanti, may isang komentary, ti Ellicott's commentary for English reader, the word condemn sin, the meaning of this expression is brought out by the context. It is that which the law was hindered from doing by the hold which sin had upon the flesh. That hold is made to cause through the participation of the made to cease, through the participation of the believer in the death of Christ. Sin is, as it were, brought into court, and the cause given against it, it loses all its rights and claims over its victim. It is dispossessed as one who is dispossessed of a property. So kaya't na nga ibaga dito nga sin kat awanin ti hold na iti may nga namati ni Kristo. Awanin ti hold na kanya tayo. Kunana chapter 6 nga wala na siyang dominion sa isang mananampalataya ang kasalanan. So that His humiliation, which is from womb to tomb, has changed our verdict to no more condemnation. So, we are sinners. That's why, kunanti Bible, we are already condemned. But through the Lord Jesus Christ, nagyaman tayo iti blessing kunana, no more condemnation. And in our second part, we see that the Father is the first cause. He condemned His Son on the cross because of our sins. Christ took our condemnation that we might be set free. Verse 2, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending His own Son, and He condemned sin in the flesh. So that, imbaga na Romans 8:32 nga He that spared not His Son but delivered Him up for us all. So He spared not His Son so that hanta yung makondem. Hindi niya in-spare yung kanyang anak dun sa cross, tapno hanta yung makondem kakabsat. So that by not sparing His Son, we are delivered from condemnation, from His wrath. So it is a sure hope of salvation to all who are in the Lord Jesus Christ. Nga madayti warning dito'y nga nakita tayo. No, ni Kristo hana nga kinondem, ay hana nga in-spare ko na kuma. No, hana nga in-spare mismo di anak na, iti cross. Si kakadi nga agbibiyag iti basol, ket saan da ka nga spare? Dayti ket yung adamagan ti sarili tayo. Baka adda ka tatakot agbibiyag ka iti basol mo. Agbuteng tayo kini Apo, kuna na nga He spared not His own Son. No kasta iti inaramid na di anak na, because of your sin, because of my sin, then will He spare you who lives in sin and not after the Holy Ghost, after the Holy Spirit? So that the Father, while He is the first cause of Christ's condemnation, Christ voluntarily gave Himself to be condemned for His people. So, kita tayo di description, iti may nga saint, may nga uncondemned. Table natin. Kunan ni Sir nga kunan na the first blessing of salvation is a person, and that is the Holy Spirit. In verse 23, kunan na to'y, and not only they, but ourselves also, which have the first fruit of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wit, the redemption of our body.
So ti description dagitoy uncondemned, iti verse 1, makita tayo matlang nga they are walking in the Spirit. The word nga walking in the Spirit, we can say that daytoy jay panagbiag iti Espiritu. Panagbiag iti nasantuan nga Espiritu, living in accordance to the revealed will of the Holy Spirit, which is the Word of God. Nga dayta nga klase iti panagbiag ket nai-contrast iti verse 5 ken verse 8 nga nai-contrast iti panagbiag iti unsaved. Kuna na di verse 5, for they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. So kasta iti may sanga namati nga di jay inbilin ni Apo tayong Jesucristo idi sakbay nga mapanisuna di langit. Una na di John 15:26 nga I will send another comforter and he will testify of me. Ket ni Kristo amin iti i-testify na kanya tayo ket ti mind dapat ti may sanga namati da garud. Ket iti testify di Holy Spirit nga wan sa bali no nga ni Apo tayo nga Jesucristo. So iti unsaved ket hanga kasta iti mindset dahan nga Christ centered, it is self-centered. So nai-contrast mo't lang di word nga carnal man. Is verse 7 nga iti maysa nga namati ket Christian man. Iti han nga namati ket carnal man. So han nga mabalin nga kunam nga carnal Christian ta, that is kunan di agisursuro nga that is a contradiction. Anya dagiti bunga ti Espiritu. Makita yo dayta jay Galatians nga iti fruit ket dagitoy dagiti love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Ket no kunam nga fruit of the Spirit, these should manifest in the life of the believer. Ket for example, iti love, haan nga kasla di panagayat iti lubong no di ket kasla kunan ti Bible nga di panagayat ni Kristo iti church. Ngano agayat tayo ket kasla di panagayat ni Kristo. Iti inayat na nga church. He gave himself for it. So kasta kanuti kunan ti Bible, ngay kasta tayo mutla nga mangayat kakabsat. So we may conclude therefore that the absence of these fruits, the fruit of the Spirit, maybe kat talaga nga naisalakan awan kanya na di Holy Spirit. Awan kanya na di Holy Spirit. So adakadi kanya tayo dagitoy nga fruit of the Spirit. So the Spirit enables them to a life of righteousness. So nakita yo di verse 1 nga kung nakinyayo tatay nga this describes the believer nga isuda nga ikat they are living in righteousness. God the Holy Spirit leads them to a life, enables them to a life of righteousness. In verse 10, kuna natin kakabsat, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is life because of righteousness. The verse 11, but if the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwelleth in you. Verse 12, therefore, brethren, we are debtors not to the flesh to live after the flesh. So the Spirit enables them. So we are indebted with the Spirit. We are indebted. Jay nakautang tayo iti Holy Spirit. Isuna iti mangiga-guide kayo kanya tayo mang-igi-grace kanya tayo ngagbiag iti kinalintig. So while the Spirit enables us to righteousness, we have our responsibility to mortify our sins. Let us mortify our specific sins. Okay? Hanto lang kumanga ibaga nga i-generalize nga apo pakawanendak iti basol ko ket nalpas. No kunam nga managbasol ka ket nga sauen adda inaramid mo nga basol. Ang kadi adda iti specific nga sin nga inaramid mo. Ket kung naktatay nga noon pay nga visible king ka dagiti fruit of the Spirit mabalin nga awan pay king ka di Holy Spirit. Ket the Spirit as leading his children in verse 14. Ket kunan iti verse 14 kakabsat, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Tada iti garudji reason tayo nga if you are led by the Spirit, you are God's child. Okay, you are God's child. Remember, the Spirit is like our Lord Jesus Christ.
when He said, I will send another Paraclete or Comforter, that is one who stands beside us. So the God, the Holy Spirit, we receive Him as the Spirit of adoption. So isuna nga ikat, isuna jay nawagan dito yung Bible nga Spirit of adoption. He allowed us to experience that intimate cry, Abba, Father. Nagmayat nga kuan nga experience dahiti may nga namati nga iti kaaddan iti Holy Spirit kinya tayo. Ket inallow da tayo nga ma-experience dayta nga intimate cry, Abba, Father. Kakabsat. And kasta ti Holy Spirit nga mangilid kinya tayo, ililid na tayo han nga misteryoso. Iti panangilid na kanya tayo. Iti panangilid iti Holy Spirit kinya tayo ket jay through the Word of God. Babaen ti sasaon ni Apo Dios. Awan ti umay nga agarasas king kaket kunana nga siya ti Holy Spirit kastoy ti aramidem. Nahadto ti sasaon ni Apo Dios. Illuminate da kay ti Word of God. Isungan nga mamati di extra nga revelation ta adagarot ti Bible, kompleto ti Bible and umanay ti Bible nga usaran tayo iti panagbiag tayo kakabsat. So the Spirit Himself kunana He illuminates us with His Word. As children, we are not exempted with sufferings. Madita yung exempted iti rigat. Okay nga madda iti rigat nga dahito ikat napadasan tayo kini Kristo. Nga nakirigat tayo kini Kristo. Anya di nga rigat. Di rigat ni Kristo. Kaputa isuna iti maudi nga Adan. Isuna ti last Adam. Kat isuna ti nang represent iti tattao. Isuna ti nang represent kadagiti amin nga mamati kini Kristo. Kada ito nga last Adam. Kat kunana ti Bible, verse 17, that we suffer with Him. We suffer with Christ. Okay? We suffer with Him. We died with Him on the cross. We suffer with Him. And kunana ti Bible, verse 17, we will also be glorified together with Christ. So Christ as the last Adam represented us on the cross. Until we suffer with Him. Saints will suffer. Han nga pudno di fantasy nga kunkunada no kano nagkristyano ka ket naragsak amin. Uy naragsak iti agbibiyag kini Kristo. Ngem adarigat dayti kinapudno na. Aday ti rigat ken aday ti pain. Iti biyag iti maysa nga namati kini Kristo ang ka exempted iti problem. Kunan dagiti dumang ka pa exempted iti stress. Ang kang exempted kadagito nga rigat nga mapaspasaran ti ordinaryo nga tao. So saint will suffer and even die. And that is because we are still in this body of death. Our suffering is like kunana di Bible di text tayo childbearing, the pain of childbearing. On this matter nga di word nga childbearing ket amoyo iti karigat na daytoy da kayo nga mothers nga datoy. Nga kastoy kano iti description, iti rigat, iti may nga namati ni Kristo. Nga na ito'y kat inrigat ni Kristo, kaslat yung nga inyanak na tayo ni Kristo, iti cross. Kasjay, ngim pudno nga after salvation, kat aday iti rigat, aday iti panagrigat. But Christians still sings amidst of this suffering and tribulation. What a fellowship, what a joy divine. Diba? Adalat ta jay kantada nga naragsak daki ni Kristo. Ako na nagaro dito chapter 5 verse 2. Through Him we have also obtained access by faith into this grace in which we stand and we rejoice in hope of the glory of God. Not only that, we rejoice in our suffering. Apay adda ka diti kurkurang iti Kristiyano ta agrigrigat lagaruden agragsak pay. Tiket nang ibaga ditoy ket jay han nga jay rigat gaputa gapu jay basol mo no di ket jay rigat tayo nga agbibiyag para kini Apo tayong Jesucristo. Jay you are faithful to the gospel and that you experience suffering and then aday ti panagragsak aday ti rejoicing amidst of that suffering. So, if those loyal armies of old, dagiti armies idun unana nga panawin, no kadwada di boss da, kadwada di captain da, kadwada di king da, iti gubatan, kat ada iti rigat,
Ngem kastoy ti kunada kakabsat, it's an honor to suffer with you. Dayaw kanyak nga matayak, nga kadwaksi ka. Kunada si Kapitan Daw, no kadagi jay leaders da. Di mas karkaro kakabsat, nga dayaw mo't lang kanya tayo. Di rigat, iti panang surot kini Kristo. Apay nga darigat, iti panang surot kini Kristo ayagamin. Gapu garot at dati dito nga flesh. Kat iti panagbiag tayo, iti dito nga lasag. Kat agi-struggle tayo. We battle against our sins. So we struggle against it. DJ iti pudnungan na mati kini Kristo, no awan ti kasjay. Kunan ti Bible garod nga awan iti baka hangkapay na isalakan. No da iti ragsak mo, iti sarilim nga di ragsak iti flesh. Okay? No iti ragsak mo ket dito'y lubong, hanga kini Kristo. Baka garod, kung naktatay hangkapay nga namati kini Kristo, ket no hangkapay nga naisalakan, ket nawaya ti oras tatta sakbay nga maladaw iti amin. Agbabawi ka ti basbasol mo ket agtalit ka kini Kristo. Ijay ka lang nga may salakan ka kabsat, natay ni Kristo para king ka, na ikalingem nagungar mo't lang manipod tanim. Ket patsyem ni Kristo kenji naramid na, ket adda iti panakaisalakan. Ngem di Espiritu ket kitaan na, nga dagiti amin nga uncondemned, amin nga namati, ket makumpleto iti experience da di panakaisalakan. When nalpasin kakabsat, nga kinumpleto ni Kristo, di amin nga proseso iti panakaisalakan, di cross nga kunana tetelestay, it is finished. Ngem iti experience tayo ket saan pay, maisalsalakan tayo. Nalpasan di justification, nalpasan nga ni declare yung righteous, ngem di sanctification ket ongoing pay laing. In the glorification, iti final kakabsat na umay ni Kristo. Kadeji ko nanti Bible nga namnama, ngururayan tayo. Ngancho hampay lang nga visible. Ngem gapu garod ta namnama, ket saan pay lang nga visible. Kung nanti Bible, di text tayo, namnama ka di, no visible. Namnama gaputahan nga makita nga min promise ni Apo, ket di Holy Spirit kitain ang gusto, tapno kasta ket mapasamak kanya tayo amin daytoy. So nga importante iti kaadda, iti Holy Spirit, iti tumunggal may sa kanya tayo. For the meantime, we groan. Sa Tagalog ay may pagdaing, pag-ungol. We groan within ourselves. This groaning is caused by our constant battle against our sins and our corruptions, our remaining sins and corruptions. We groan, but we rejoice for that hope. Christ is coming. Malapit na, sabi ng ating tagapagturo. It is near. So the saints are not condemned because of that. Christ's humiliation, the Father condemned His own Son, He spared not His own Son, so that you will not be condemned forever. Okay? Nga maday ti reality, iti suffering. Agbiag tayo kumanga, adaan tinamnama uray, anya iti kasasaad tayo, iti panagbiag. Kat day taman, kakabsat ti ma-share ko pa ito takagsapa. Tumakdar ito tagkararag tayo. Let's pray. God, our Father, giyaman kami, Apo, iti kinaimbag mo kanyami. Kat madaydayaw kayo, Apo, Diyos, iti naramid yu. Awan kami, no, hangaga po iti inaramid yu, iti anak yu, Apo, nakakaisuna. Madimi nga ma-enjoy, dagito yung nga graces, dagito yung nga salvation blessing. No saan kayo nga nagtrabaho, iti biyag mi, Apo, Diyos. Nagyaman kami maninta, dahito yung kanito, may isang grace, may isang special nga bendisyon para kanyami, dahito yung mangganmi manin, nga mensahe, manipod ti sasauyo. Kadawatag God, Apo nga, sharpen mo pa, iti panakaawat mi, tapno grow kami, iti panakaamukin ni Kristo, ken kinasanto, ken kastamit, iti paraburyo, Apo Diyos. Madaydayaw kayo, dahito man ti dawatik, tinaga ni Jesus. Amen. God bless you, Habsat.